Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Taekwondo Dojo Nasionál realiza ezame nasionál sae sintu períodu tinan 2021 ba atleta hamutuk 24. Federasaun Taekwondo Timor-Leste liuhusi Dojo Nasionál realiza ezame sae sintu ba atleta hamutuk 24. Treinadór Dojo Nasionál Emila Soares da Silva hateten, atividade ezame ne'e tuir kalendáriu ne'ebé fó sai husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Atleta ne'ebé tuir la hanesan baibain tanba pandemia Covid ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. Atividade ohin loron Dojo Nasionál nian, tuir kalendáriu federasaun, ami realiza ami-nia ezame nasionál ba períodu 2021 nian. Totál membru ne'ebé mak partisipa hamutuk 24 pessoas. Ami iha ne'e mudansa sintu maka sintu mutin, iha ne'e agora daudaun ezame ne'e sintu mutin mak barak, senior sira menus. Sintu mutin ba kinor, iha ne'e iha kinor ho matak no mós azúl i mean. Mean trasu ida mak na'in ida de'it. Iha tinan ida-ne'e ami-nia membrus ne'ebé mak partisipa ezame ne'e menus, tanba ita haree ba situasaun Covid rai-laran nian. Ne'e mak razaun ida-ne'e membrus barak mak ladún la partisipa iha treinu. Atleta ne'ebé tuir ezame ne'e feto 14 no mane 10, hahú husi sintu mutin, kinor trasu, matak, matak trasu, azúl no mean. Jimmy Fernandes, GMN.